Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere tarihsel olarak karanlık bir geçmişe sahip olan Topeka Eyalet Hastanesi'nde yaşanmış olayları ve burada gerçekleştirilen korkutucu deneyleri anlatacağız. Topeka Eyalet Hastanesi, 1879 yılında Kansas'ta ruhsal hastalıkları olan bireylerin tedavi edilmesi amacıyla kurulan önemli bir ruh sağlığı kurumudur. İlk başta Kansas Eyalet Akıl Hastanesi adıyla anılan bu hastane, zamanla özellikle 20. yüzyılın ortalarına kadar ruhsal hastalıklara dair uygulanan korkunç ve tartışmalı yöntemlerle tanınmıştır. Hastanenin kuruluş yıllarında ruh sağlığı alanında pek çok bilinmeyen olduğu için tedavi yöntemleri genellikle oldukça sert ve insanlık dışıydı. Hastalar çoğu zaman ağır fiziksel ve duygusal travmalara maruz kalarak karanlık ve izole odalara kapatılıyor, zorla tedavi ve fiziksel müdahalelerle karşılaşıyorlardı. Bu tür uygulamalar hastaların ruhsal durumlarını daha da kötüleştiriyor ve onları daha da çaresiz hale getiriyordu. Bu dönemde lobotomi adı verilen beyin cerrahisi işlemi de hastanede yaygın olarak uygulandı. Lobotomi, beyindeki bazı sinir yollarının kesilmesiyle hastaların duygusal tepkilerinin ve davranışlarının kontrol edilmesini amaçlıyordu. Ne yazık ki bu işlem birçok hastada ciddi yan etkilere ve kalıcı beyin hasarına yol açtı. Hastalar lobotomi sonrası daha pasif hale gelirken bazıları motor fonksiyonlarını kaybetti, kişiliklerinde dramatik değişiklikler yaşadı veya yaşamlarını kaybetti. Elektrokonvülsif terapi, ECT, 20. yüzyılın ortalarında dünya genelindeki birçok hastanede yaygın bir tedavi yöntemi haline gelmiştir. Topeka Eyalet Hastanesi'nde de ECT sıklıkla uygulandı. ECT, özellikle şizofreni, depresyon ve manik depresif bozukluklar gibi rahatsızlıklar için bir tedavi yöntemi olarak kullanıldı. Ancak bu tedavi sıklıkla hastalar üzerinde travmatik etkiler bıraktı ve yan etkiler genellikle yeterince dikkate alınmadı. Topeka Eyalet Hastanesi'nde hastalar üzerinde çeşitli deneysel ilaçlar denendi. Antipsikotik ve antidepresan ilaçların geliştirildiği bu dönemde, bu ilaçlar genellikle yeterli klinik deneme aşamalarından geçmeden doğrudan hastalar üzerinde kullanılıyordu. Bu ilaçlar bazen hastaların rahatsızlıklarını hafifletirken sıklıkla ciddi yan etkilere neden oldu. Özellikle ağır yan etkiler gösteren ve hastaların yaşam kalitesini düşüren ilaçlar üzerinde yeterince dikkatli bir şekilde çalışılmadı. Topeka Eyalet Hastanesi'nde uygulanan tedavilerin yanı sıra izolasyon ve kötü muamele raporları da sıkça kayıtlara geçmiştir. 19 ve 20. yüzyılın başlarında zihinsel hastalıklar konusunda toplumsal anlayış yetersizdi. Bu durum, hastaların sıklıkla toplumdan izole edilmesine ve kötü muameleye maruz kalmasına neden oldu. Zihinsel hastalar sık sık dar alanlarda izole edilir, zincirlenir ve fiziksel olarak kısıtlanırdı. Bu tür uygulamalar hastaların iyileşmesinden çok, onların daha fazla zarar görmesine yol açtı. Topeka Eyalet Hastanesi'nde uygulanan tedavilerin yanı sıra izolasyon ve kötü muamele raporları da sıkça kayıtlara geçmiştir. 19 ve 20. yüzyılın başlarında zihinsel hastalıklar konusunda toplumsal anlayış yetersizdi. Bu durum, hastaların sıklıkla toplumdan izole edilmesine ve kötü muameleye maruz kalmasına neden oldu. Zihinsel hastalar sık sık dar alanlarda izole edilir, zincirlenir ve fiziksel olarak kısıtlanırdı. Bu tür uygulamalar hastaların iyileşmesinden çok, onların daha fazla zarar görmesine yol açtı. Hastanede çalışanların bir kısmı ise hastalara kötü muamelede bulunuyordu. Yetersiz eğitim ve stresli çalışma koşulları, bazı çalışanların hastalara şiddet uygulamasına veya ihmalkar davranışlar sergilemesine neden oldu. Hastalar hem fiziksel hem de psikolojik açıdan zarar gördü ve bu tür muameleler sık sık kayıt altına alınmadığı için raporlanmadı.
Davranış terapisi ise hastaların zararlı davranışlarını değiştirmeye yönelik bir yöntemdi. Topeka Eyalet Hastanesi bu tedavi yönteminde de öncüydü. Davranış terapisi, hastaların ödüllendirilmesi veya cezalandırılması yoluyla belirli davranışları öğrenmelerini sağlamaya yönelikti. Ancak bu tedavi yöntemi bazı durumlarda etik dışı olarak değerlendirildi. Çünkü hastalar üzerinde ciddi baskı yarattığı ve onların insan haklarını ihlal ettiği ileri sürüldü. Topeka Eyalet Hastanesi 1997 yılında kapatıldı. Kapatılmasının ardından hastanenin karanlık geçmişi ve insan hakları ihlalleri ortaya çıkarıldı. Hastalar üzerinde yapılan deneyler, kötü muamele ve etik dışı uygulamalar, hastanenin geçmişinin en tartışmalı yönlerinden biridir. Ancak bu dönemde Topeka Eyalet Hastanesi yalnızca Kansas'ta değil, dünya genelinde zihinsel sağlık alanında yaşanan sorunların ve yanlış tedavi yöntemlerinin bir yansımasıydı. Bu tür trajik olayları unutmamak, gelecekte daha etik ve insan onuruna saygılı sağlık hizmetleri inşa etmemize yardımcı olur. Geçmişin karanlık noktalarını anlamak, yalnızca tıp dünyasında değil, toplumsal olarak da büyük önem taşır. Bu yüzden Topeka Eyalet Hastanesi'nin geçmişine dair bu tür bilgileri paylaşmak, herkesin bu bilinçle geleceğe adım atmasına katkı sağlamayı amaçlıyor. Sonuç olarak Topeka Eyalet Hastanesi, zihinsel sağlık tarihindeki tartışmalı uygulamaları ve hastalar üzerinde yapılan deneysel tedavileriyle anılsa da, aynı zamanda modern zihinsel sağlık hizmetlerinin gelişiminde önemli bir dönüm noktasıdır. Bu tür kurumlarda yaşananlar, günümüzde hasta haklarının korunmasının ve etik standartların yükseltilmesinin ne kadar kritik olduğunu göstermektedir. Bu tür hastanelerin kapatılmasıyla birlikte zihinsel sağlık alanında daha insancıl ve bilimsel yaklaşımlara geçildi. Zihinsel hastalıkların tedavisinde hastaların haklarına ve insan onuruna saygı gösteren yöntemler gelişti. Bugün, Topeka Eyalet Hastanesi gibi kurumlar, zihinsel sağlık alanındaki etik dışı uygulamaların birer örneği olarak anılmaktadır. Bugün sizlere Topeka Eyalet Hastanesi'nde yaşanan olaylar ve orada gerçekleştirilen ilginç deneyler hakkında bilgi aktarmaya çalıştık. Zihinsel sağlık tarihinde önemli bir yere sahip olan bu hastane, ne yazık ki birçok etik dışı uygulama ve insan hakları ihlalleriyle anılıyor. Geçmişte yapılan bu tür deneyler ve uygulamalar, dönemin yanlış anlayışlarını yansıtsa da, bunları hatırlamak, günümüzde daha bilinçli ve insancıl tedavi yöntemleri geliştirebilmemiz için büyük bir ders niteliğinde. Bu tarz tarihsel olaylar, zihinsel sağlık ve etik ihlaller hakkında daha fazla içerik görmek istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi paylaşarak tartışmamıza katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.